je vous demanderai d'écouter attentivement l'histoire qui est sur le point de vous être contée. Notre histoire commence une nuit froide d'été, le genre de nuit où le réel semble irréel et où l'inaccessible paraît accessible. Ce genre de nuit qui semble occuper une place à part dans notre galaxie. Dans l'obscurité quasi totale, seulement rompue par la faible lumière des lampadaires, se cachait un jeune homme seul et perdu, à qui la vie avait fait vivre des choses effroyables que je ne peux pas vous conter. Si son visage ne vous est pas familier, ce n'est pas grave, il vous le deviendra très bientôt. À ce moment-là, il savait pas encore, mais cette nuit allait changer sa vie pour le mieux. Ou peut-être pour le pire. Il tenta de l'appeler, mais aucun mot ne franchit ses lèvres. Seul un silence lourd les enveloppait, coupé par un regard qui semblait venir d'un autre monde. Absorbé par ce regard, sans savoir si elle était réelle ou irréelle, il fut appelé par la partie la plus enfouie de lui-même. Réveille-toi! Et c'est ainsi qu'au bord de ce lac mystérieux, dans cette brume épaisse et silencieuse, que notre jeune homme se retrouva face à une silhouette qu'il n'avait pas vue depuis bien longtemps. Trop longtemps. Une figure familière, pourtant presque oubliée. Cette ombre n'était pas un simple étranger, non. C'était une partie de lui-même, enfouie au plus profond de son âme. Une partie qu'il avait laissée derrière, ici il y a des années. C'était l'autre. Son ambition, son désir de gloire, son rêve d'autrefois. Et dans ce silence pesant, son ambition lui murmura des vérités qu'il avait trop longtemps ignorées. Il lui rappela son premier et plus grand amour, celui qui devait le guider vers les étoiles, l'amener là où ses rêves les plus fous prendraient forme. Cet amour, c'était la musique. Une passion brûlante qu'il avait autrefois embrassée et qui, elle seule, pouvait lui permettre de toucher les cieux. Il savait maintenant ce qu'il avait à faire. Et il était prêt à faire tous les sacrifices. Depuis petit, je rêve de tout ça depuis petit. J'aime l'oseille à 12 ans, je voulais déjà devenir riche. Jeune et con, je savais pas ce que ça représentait. Surexposé à cette fausse réalité. On jouait à la soufflette dans un coin de... Alors, il y mit tout ce qu'il avait. Son corps, son cœur et son âme. L'anneau, elle veut rouler dans le 4 anneaux. Des heures interminables, payées au prix de son sommeil, de ses larmes et de sa sueur. Il se jeta corps et âme dans son art. Et un jour, il finit par atteindre cette gloire, celle qu'il avait tant espérée. Mais à quel véritable prix ? T'as des disques d'or, des singles de platine. Est-ce que c'est l'homme de l'année? Est-ce que c'est le rookie de l'année? À peine 23 ans, et c'est déjà un des grands noms du rap français. Vous êtes le phénomène du rap qu'on ne présente plus, vos albums cartonnent, vos concerts sont des événements. Le nouveau numéro 1 du rap français selon le journal Le Monde. Car dans l'ombre de la réussite, quelque chose s'était brisé. Le succès l'aveuglait, le poussait à se plonger toujours plus dans sa quête de perfection. Il n'entendait rien d'autre que les notes qu'il jouait, les rythmes qu'il créait. Chaque appel, chaque tentative de contact n'était qu'une distraction, un obstacle à sa réussite. Il travaillait jour et nuit, dans la joie, la colère, la tristesse. Il travaillait dans des conditions que je ne pourrais vous décrire. Rien ni personne ne pouvait le détourner de son objectif. Pas même sa maman. Et bien sûr, avec tant de sacrifices, le succès ne pouvait que arriver.
Mais après tout ça, il était vide. Dans cette quête de gloire et d'accomplissement, il avait laissé son corps, son cœur et son âme. Contenant des vérités qu'entendent les murs. J'ai jamais rien dit, j'ai jamais changé. On m'a critiqué mais j'ai jamais changé. On m'a rabaissé, on m'a dénigré. Comme si j'étais rien, comme si j'étais elle. Comme si j'étais pas un des leurs. Comme si j'étais pas le futur. Comme si j'étais pas la star que je pensais être ma gueule. Monnaie, monnaie, j'fais ça, j'ai plus sommeil. J'aime le danger, pour ça que j'avance tout seul. Les yeux dans le noir, pour voir la misère du monde. J'suis plein d'espoir, j'crois que j'vois le bout du tunnel. J'ai plus sommeil, non, j'ai plus sommeil. Plus il s'enfermait dans cette bulle, plus il s'éloignait de ceux qu'il aimait vraiment. Il avait finalement oublié ce qu'était le véritable amour. Et c'est à cet instant qu'il comprit. Ce qu'il avait sacrifié pour réussir, c'était les êtres qu'il aimait. Ceux qui l'avaient soutenu quand personne d'autre ne le faisait. Il ne se reconnaissait plus. Il avait perdu la notion de ce qu'il était, de ce qu'il voulait. Tout semblait flou, et les chemins devant lui n'étaient plus qu'une brume impénétrable. Mais, comme souvent, c'est dans les moments les plus sombres que la lumière refait surface. Cette nuit-là, une douce mélodie vint rompre le silence. Il n'en revenait pas. Cette douce mélodie, c'était elle. Elle qui le hantait jour et nuit depuis cette mystérieuse soirée d'été. À ce moment-là, tout s'arrêta. L'espace, le temps, tout sembla figé. Leur corps s'attiraient, leurs cœurs battaient à l'unisson, et leurs âmes se parlaient dans un langage silencieux et universel. Il réalisa alors une vérité profonde. Il n'avait jamais cherché la musique pour la gloire ou la richesse, mais pour l'amour. L'amour qu'elle apportait dans sa vie, et surtout, pour l'amour qu'il pouvait transmettre à travers elle. C'était là, le véritable sens de son ambition. Il se reconnecta alors à ce qui était vraiment important. Ensemble, ils commencèrent à jouer une partition spéciale, la partition de la vie. À partir de ce jour,
Il comprit que le bonheur ne se trouvait pas uniquement dans la musique, mais dans les instants précieux partagés avec ceux qu'il aimait. Il avait enfin trouvé la paix, celle qui existe entre ses rêves et la vie qu'il avait toujours souhaité mener.